Masuk kabel kan ini. Nih kabelnya kena ini, angkat dulu, angkat aja. Terus, terus. Terus, terus angkat dulu. Miring, itu miring, miring. Lewat nggak? Lewat nggak? No. Nggak melewat nggak? Ada yang acak-acakan nggak? Lupa kan? Masuk. Gitu mesti caranya. Loh, begitu saja kok marah. Lagu apa itu? Mau dicium. Udah, udah. Dah. Naik. Karina Geboy. Karina Geboy sama Mary Geboy. Apa apa nih? Apanya miring? Goyak ya? Goyak, apalagi goyak. Goyak. Udah di. Ayo jangan lama. Yang tengah. Begitu saja kok marah, loh, begitu saja kok keki. Padahal cuma bercanda, mengapa diambil hati? Begitu saja kok marah, loh, begitu saja kok keki. Sungguh ku tidak menyangka kalau kau jadi emosi. Begitu saja kau marah. Lau, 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 cek, le, seru. Karena cuma diriku tidak mau kau cium. Lalu kau curiga aku telah bosan kepadamu. Siapa tuh? Aku hanya bercanda serta ku pura-pura dan ingin menggoda, tetapi nyatanya kau pemarah. Jangan engkau marah lagi, kuciuplah pipiku. Loh, begitu saja kau marah, loh, begitu saja kau keki. Padahal cuma bercanda, mengapa diambil hati? Oh ya. Begitu saja kau marah. Hey, Sina Dra. Lau, Marah lagi, kejeblak jidatku. Loh, begitu saja kok marah. Loh, begitu saja kok keki. Padahal cuma bercanda. Mengapa diambil hati? Loh, begitu saja kau marah. Marah dia. Luar biasa. Kalau giginya ada, kalau nggak ada. Iya. Kebanyakan marah emang Rodo dia. Iya, tentunya sangat luar biasa sekali deh ya. Ah, tentunya sederetan artis Sinar Terang yang tentunya sudah menunjukkan kebolehannya satu persatu ya. Yang pakainya sopan-sopan. Sopan ya. Iya, biduan Sinar Terang pakainya sopan-sopan. Oh, terhormat. Iya, terhormat pada soek di depan. Eh, Ayo mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, alhamdulillah semuanya yang jawab salam masuk surga ya. Amin. Padahal di situ enak banget, lega Bang Dodo tuh di depan. Gelar tikar. Oke, di kesempatan malam yang sangat berbahagia. Yuk, masih bersama Sinar Terang ya. Masih dalam acara pestanya yaitu Bapak Nimin Kinoy sekeluarga bersama istri tercinta Ibu Haza. Mudah-mudahan pestanya Allah berikan kesehatan, keberkahan, kemuliaan tamu yang dari manapun hadir. Acara pun ya. Semoga selamat sampai acara selesai nanti. Semoga diberikan cuaca yang cerah ya. Amin. Amin. Di kesempatan sangat yang berbahagia ini tepat di hari Sabtu ya. Malam Minggu, malam yang panjang. Tentunya buat hiburan kita khusus buat warga yang punya kawasan yaitu Kampung Blingbing Gelam. Lapangan Porkap ya, RW 15 RT 13 Desa Blingbing, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Ya, semoga Anda terhibur. Menyampaikan salam hormat kami khususnya buat Bapak Lurah setempat segenap jajaran. Itu Bapak Lurah Haji Maskota Haji SSE yang punya wilayah. Tentunya bersama staf dan jajarannya, buat Ketua RW RT-nya, buat Pak Mandor, buat Pak Jaro, tentunya buat Pak Juru Tulis RT RW semua yang sama-sama kami hormati. Tentunya tidak lupa juga buat tokoh masyarakat sesepuh, alim ulama, tokoh agama, tokoh pemuda semua yang sama-sama kami hormati ya. Alhamdulillah. Ya. Di kesempatan awal jumpa spesial di sesan yang pertama atau di sesan yang kedua ya. Di malam yang sangat berbahagia bersama full musik dutnya Sinar Terang yang tentunya masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofyan yang beralamat yaitu di Kampung Selembaran Rawalindung, Gang Gledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Awal jumpa di kesempatan yang sangat berbahagia ini, yuk. Kami tentunya menuntut Anda-Anda semua ya, buat pakar-pakar goyangnya, pakar jogetnya, pakar sawernya, yuk yang punya lagu, yang punya request, yuk mari. Tentunya dikirim-kirim langsung ya, sambil kita bisa berdendang bersama rekan artis yang sudah kami persiapkan di malam yang sangat berbahagia ini. Yuk, kali ini tanpa banyak basa-basi, kita jemput aja langsung. Nah, jumpa perdana dua Sidara Cantik hadir untuk Anda. Yuk, kali ini ada Miss Mila Rosa ditemani bersama Miss Sri Hartati buat Anda. Yuk berangkat. Thank Iya, kembali masih ya buat semua. Sebelumnya saya ucapkan selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, alhamdulillah di pojok ada yang jawab. Denger. Tukang dagangnya juga jawab, Bang. Iya. Iya. Biar dingin-dingin gini, tapi semangat ya. Iya. Kembali masih ya, request pertama belum ada request nih ya. Masih yang punya hajat di sana. Buat Bunda. Iya. Bang Adul. Bang Adul masih ada, Bang Adul. Ah, mana Bang Adul? Oh. Aduh, dingin nih Bang Adul. Apa lo apa? Hah? Buat semuanya ya. Iya. Buat para undangan di sana. Masih Buat beli yang punya spesial, iya. Spesial. Yang punya depan, Yang punya kameramen, yang punya kameramen. yang punya YouTube Uber Iya, ya. siapa? Bang Wawan nih belum Bang nongol. Wawan yang paling ganteng. Ganti katanya Bang. Yang gampang aja. Sungguh takkan ku biarkan yang berani menjamahmu. Kan ku pertaruhkan jiwa ragaku. Kembali masih yang punya depan sana spesial. Yang punya request saya sini pasukan jogetnya, pasukan batik di sana juga. Masih buat bunda yang punya depan. Tetap maju ya bun. Kamelia, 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 Kamelia. Riangku, riangku, susahku, juga kesusahanku. Kamelia, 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 Kamelia. Riangmu, riangmu, susahku juga kesusahanku. Are. Ini pasukan joget masih ada lagi. Masih bersama punya aja di sana. Oh, sungguh takkan ku biarkan yang berani menjamahmu. Kan ku pertaruhkan jiwa ragaku. Bukanlah orang lain bila ingin tubuhmu. Bang Wawan yang punya YouTuber ada ya. Kamelia, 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 Buat Bapak Jaro Ucing, Kamelia. Bapak Asa dari Meruya. Riangku, susahku, juga kematianku. Masih kembali ya buat Bang Sopian katanya spesial. Oh, sungguh takkan ku biarkan yang Ngebeletuk. berani. Kamelia, Kamelia. Buat kameramen di depan sana. Riangku, riangku, duniku juga kematian. Asik, sinar terang. Oh, sungguh takkan ku biarkan yang berani menjamahmu. Bunda ini. Kan ku pertaruhkan jiwa ragaku. Aku tak rela orang lain bila menyentuh tubuhmu, karena engkaulah suka dukaku. Bang Bewo. Terima kasih para undangan di sana. Kamelia, Kamelia, riangku, riangku, susahmu juga kematianku. Masih di bonus. Masih ditunggu ya. Yang punya request saya sini. Oh, sungguh takkan ku biarkan yang berani menyentuhmu. Tendangnya pelan. Kan ku pertaruhkan jiwa ragaku. Adalah orang lain bila menyentuh tubuhmu, karena engkaulah suka dukaku. Kamelia, Kamelia, Asik. Kamelia, Kamelia. Ayo Bunda. Riangku, riangku, matiku juga kematianku. Di bonus. Asik. Bang Wawan. Masih yang punya YouTuber. Oh, sungguh takkan ku biarkan yang berani menjamahmu, dan ku pertaruhkan jiwa ragaku. Ku tak rela orang lain bila menyentuh tubuhku, karena engkaulah Oh iya. suka dukaku. Kamelia, Kamelia, Bos Momo. Kamelia, Kamelia, riangku, Ayah Onan yang baru hadir. Mana Yona? kesusahanku. Oke. Terima kasih kembali. Iya. 1-0. Oke, ya dua penampilan ya. Bersama hadirnya Miss Mila Rosa. Ditemani bersama Miss Sri Hartati. Iya, mudah-mudahan dapat terhibur ya. Buat warga yang punya kawasan Kampung Blingbing Gelam, lapangan Porkap Desa Blingbing sekitarnya deh ya. Buat cangcingnya Babe dan Bang Noni, buat sahabat-sahabat tercinta semuanya, buat para relasi Lenong Sinar Terang yang sempat singgah. Dan jadi sana ada Mandor Anun, iya, Bos Roni, ya, yang punya kawasan Bojong, ya. Nah, pintu kapuk apa Bojong Bang? Pintu kapuk apa Bojong kawasannya? Pintu kapuk. No, Bos Roni. Iya, pokoknya itulah antara pintu kapuk dan Bojong deh ya. Iya, rawa burung sama ya. Dan juga di Bingkis selalu spesial buat orang tua kami yang punya mekar kondang, Bapak Haji Jarucing ya. Serombongan hadir, makasih buat Paman Orasan yang punya babakan asem juga hadir. Buat Pak Ira juga yang punya kelapa dua hadir, Bang Adul, Bang Jagres ya. Nah, hadir semua di sana tentunya ada Bapak Mandor Camat serombongan ya, keluarga dari Bapak Saibul Hajat. Itu Bapak Nimin Kinoy. Semua para tamu undangan ya, ucapan salam terhibur dan salam berbahagia. Oke. Kali ini sebelum kita jemput Dua saudara cantik, ada pariwara berita undangan amanat yang penting saya sampaikan khususnya buat warga sekitarnya deh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan memohon rahmat dan ridhonya Allah Subhanahu wa taala, tentunya kami bermaksud akan menyelenggarakan syukuran kehitanan anak kami yang insya Allah akan dilaksanakan pada hari Senin malam Selasa, tepat pada tanggal 1 Juli tahun 2024, bertepatan pesta yaitu di Kampung Rawa Lumpang RT 029 RW 014 Desa Selembaran Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Merupakan suatu kehormatan dan kebahagiaan apabila ibu, saudara-saudari hadir berkenan untuk memberikan doa restunya kepada kami sekeluarga. Kami haturkan banyak-banyak terima kasih. Wassalam, ucapan kami terima kasih ya. Tentunya dari keluarga besar Bapak Mandor Mursan dan istri Ibu Runcah. Ya, pimpinan Al Entertain. Tentunya buat warga sekitarnya Cangcingnya Babe ya. Tauladan semua yang belum dapat undangan resmi dari Bapak Mandor Mursan dan istri Ibu Runcah, pimpinan dari Al Entertain. Undangan yang saya bacain, amanat penting yang saya sampaikan resmi apa adanya dan tidak mengurangi rasa hormat kami. Ya, tentunya di sini hiburannya tertera 2 hari 2 malam ya. Tentunya bersama Al Entertain. Iya, dangdut dia sendiri dah itu mah ya. Oke. Nah, terima kasih yang saya sampaikan undangan dari Bapak Mandor Mursan ya. Tepatnya di hari Senin malam Selasa tanggal 1 Juli. Itu aja. Makasih. Oke, yuk. Kali ini sambil kita menunggu datangnya request dari rekan-rekan kita semuanya, langsung durasi kita jemput. Dua saudara cantik hadir kembali buat Anda. Yo, siapakah dia? Ada Miss Mai Maliska ditemani bersama Miss Lia Amelia. Berangkat. Iya, kembali masih saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ih, terima kasih. Penontonnya banyak di sana, becek ya. Iya, masih buat tuan rumah sekeluarga, Bapak Nimin Kinoi. Buat pasukan jogetnya juga disenggol kembali. Iya, kertas dan api. Jadi dua-dua buat tabok amat. Oke, masih kembali ya, masih bersama Sinar Terang di sini. Mau masuknya basah katanya. Iya nggak apa-apa kok, ada yang kering. Iya, buat yang punya depan ya. Masih. Masihkah kau ingat sumpah janjimu saat pertama engkau nyatakan cinta? Kau bilang hanyalah aku dalam hatimu. Dulu kau katakan lebih baik mati apabila harus berpisah dengan diriku. Ternyata Bapak Mandor Hasan, semua janji-janjimu Bang Timan. hanya permainan sandiwara lidahmu. Wah, Bunda Timan juga. Iya. Siapa lagi Bang Dodo? Mandor Aswan. Jadi bewok. Budi cinta. Masih buat Bang Mantan. Bila kini dikhianati, oh, baru aku tahu siapakah dirimu. Tiada mungkin kertas membungkus api. Bang Wawan. Yang punya YouTube Uber. Godas ya. Untuk apa kau hadir di sini? Buat Bos Wawan. Bila cinta kau tinggal Yang di punya susu sana, jahe. hanya menambah luka hatiku. Berkepanjangan hadir derita yang kian menyiksa batin ini. Korban dari Kenapa ketawa kamu? cintamu. Bang Bodong. Mengapa dulu ku dicintai, bila kini dikhianati? Oh, baru aku tahu siapakah Bang Enjong. Kembali masih ya. Tiada mungkin kertas membungkus api. Tuh di samping masih ada, Miss. Bang Akup. Iya. Hey, Tuh, Miss Lia. Nah, Miss Lia. Buat Bang Akup. Iya, cabut, cabut, Miss. Ayo Miss Lia tarik, Miss. Untuk apa kau hadir di sini? Boleh kasih Bang Akup. Bang Bodong nggak mau nambahin. Kau tinggal di sana, hanya menambah duka hatiku. Berkepanjangan hadir derita yang kian menyiksa batin. Iya, buat Bang Mantan. Korban dari Miss Lia. pemalsuan cintamu. Mengapa dulu Buat Bang Mantan. ku dicintai, bila kini Kembali Bang Mantan. dikhianati? Oh, baru aku tahu siapakah Bang Mantan. Tiada mungkin Yang punya apa? membungkus api. Ini Bang Mantan yang punya operator. Aduh. Iya. Oke, masih ya. Bang Bodong. Mana ini? Ayo berduain aja, Miss. Nyabutnya yang atas, Bang. Udah tinggal pilih. Udah semua ini. Makasih Bang Mantan. Untuk apa kau hadir di sini? Bang Wawan. Yang punya kabel. Cinta kau tinggal di sana, hanya menambah luka hatiku. Terima kasih buat Bang Mantan. Berkepanjangan hadir derita yang kian menyiksa batin ini. Korban Bang dari Aceh. Bang Bodong. Bang Akup. Mengapa dulu ku dicintai? Bang Aceh. Masih ada. Dikhianati. Oh, baru aku tahu Semua ini. siapa Iya. Bang Bodong. Bang Bodong. Tiada mungkin kertas membungkus api. Kembali masih ya. Iya. Masih berbasah-basah. Iya. Asik. Bang Akup masih ada? Masih. Buat Bang Akup. Untuk apa kau hadir di sini? Bila cinta kau Bang Tima. tinggal di sana, Yang dari Cidodol. Bos Edi, Bang Ako. Buat Bos Edi yang menyiksa batin ini, korban dari kepalsuan cintamu. Mengapa dulu aku dicintai, bila kini Bos Edi hianati. Bos Edi, Bos Jalan, dirimu. Asik. Tiada bukti. Bos Edi. Bos Edi. Buat Bos Jalan. Kembali kasih Bos Edi. Bos Jalan. Kembali masih ya. Bang Aku. Untuk apa kau hadir di sini, bila cinta kau tinggal di sana, hanya menampar luka hatiku. Berkepanjangan hadir derita yang kian menyiksa batin ini, korban dari Makasih buat Bos Edi. cintamu. Miss Lilis. Makasih buat Bang Bodo. Ku dicintai, bila kini dikhianati. Oh, Bos Jalan. baru aku tahu siapakah dirimu. Mandor Camat. Kertas membungkus api. Mandor Hasan. Tumis. Masih ngeliatin. Untuk apa kau hadir di sini, bila cinta kau tinggal di rumah, Hanya menampar luka hatiku. Berkepanjangan hadir derita yang kian menyiksa batin ini, korban Siapa sih? dari kepalsuan cintamu. Mengapa dulu ku dicintai, bila kini dikhianati. Oh, Baru aku tahu siapakah diriku. Tiada mungkin kertas membungkus api. Kau bakar cintaku yang suci. Oke, kembali kasih ya buat semuanya. Oke. Iya, oke juga Bang. Ada sedikit kesenggol tadi itu. Oke, makasih. Dua penampilan hadir ya. Tentunya bersama Miss Mai Maliska ditemani bersama Miss Lia Melika. Iya. Satu tembang mudara buat rekan-rekan semua yang udah ikutan gabung berpartisipasi lewat kiriman bunga-bunga surgawinya. Ada Bang Nakup, ada Bang Bodong, ada Bang apa tadi Neng? Bang Mantan. Iya, tentunya ada Pak Edi juga ya. Bos Jalal semua ya yang udah ngirimin bunga-bunga surgawinya dihaturkan makasih banget. Semuanya semoga rezekinya bertambah, salam sehat selalu deh ya. Tentunya oke masih bersama Sinar Terang. Tentunya masih disenggol kembali spesial buat keluarga besar Bapak Hajat yang jauh di sana. Tentunya yang sedang berbahagia sekeluarga, tentunya Bapak Nimin Kinoy dan istri tercintanya Ibu Hazah ya. Semoga salam sehat selalu dan salam barokah. Spesial juga masih disenggol buat Bapak Mandor Camat ya, bersama istri tentunya dari keluarga Bapak Kinoy. Nah, salam sehat selalu. Dan kembali salam senggol ya buat yang punya rawa burung, tentunya buat Bos Roni, Mandor Anun ada hadir semuanya. Ada Pemandor Hasan juga ya yang punya babakan asam serombongan disenggol. Ada Bos Jalal, Bos Edi yang punya rajak semua deh ya. Nah, buat Bos Mantan, Bos Bodong yang punya kawasan Gang Putri, Selembaran, Bang Nakup, buat semua-semua. Mungkin di depan juga ada orang tua kami yang punya Mekar Kondang di sana ya. Ada Pak Haji Jarucing ya yang punya kawasan Mekar Kondang serombongan disenggol. Ada juga di sana buat Pak RW, Pak RT-nya, buat pemandor ya, buat Pak Jarot, semua ada ya yang punya kawasan Kampung Bling-Bling Gelam, lapangan Perkap, semuanya. Buat Pemandor Majuk yang punya Bling-Bling, apa? Patah hati. Buat Bang Mantan nih ya, ini spesial. Oke, yuk kali ini durasi singkat dan padat. Kita jemput lagi nya barang-barang yuk. Kali ini dua penampilan ada Miss Susan Rila ditemani bersama Miss Lola Angola bersama Sinar Terang untuk Anda. Spesial buat para pengunjung yang sudah berjejeran di depan panggung semuanya deh ya. Yang mau maju juga emang dan kondisinya jalan becek sedikit ya. Bisanya Jakarta dah. Iya Jakarta Indonesia. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Amin. Biar masuk surga ya Bang ya. Amin. Ini teman saya mana satu lagi? Itu pun kalau surganya nungguin buat abang, nggak janji sih. Abang mah ketendang kelewat Bang. Tergantung amal ibadah kita. Iya, tergantung amal dan perbuatan Anda. Iya, di absen dulu buat Bapak Ucing yang punya Mekar Kondang, buat Pak Mamun, buat Bang Jaya, buat Bang Yanto, Bang Mantan, Patah Hati. Iya. Buat Bang Mantan, Bang Roni, Pak Mandor Anun, Bos Edi, Bang Bodong. Mana Bos Edi? Ayo. Bos Edi. Bos Jalal. Yang punya pengemis buta. Ya. Buat Bang Mantan spesial ya. Mandor Anun. Iya ada. Ayo. Pak Mandor Anun. Ayo Bapak Mandor Anun. Bang Bodong. Bang Roni, Pak Mandor Anun, Bang Yanto. Terlalu besar cintaku padamu. Bos Edi, hidup bersamaku lagi. Mengapa dulu ku terlalu sayang? Mengapa dulu ku terlalu cinta? Kang Mantan. Mana Bos nih lagu? Jalan, Bos Edi. Ayo, Buat Bos Edi. Bos Edi. Bapak Mandor Anon. Baru kini aku alami betapa sakitnya patah hati. Mengapa dulu ku dicintai kalau hanya untuk disakiti? Ya badan, mengapa begini? Asik. Mengapa dulu ku Masih ya buat Bapak Mandor Anon. Bos Roni. Ayo. Hati ini Kecuali ia mau Bapak Mandor Anon. untuk hidup bersamaku lagi. Masih Bapak Mandor Anon. Mengapa dulu ku terlalu cinta? Mengapa dulu ku terlalu Masih Bapak Mandor Anon. Ayo naik. Enggak. Malu. Tutupin matanya. Hah? Oh kemarin besok. Ya biar banyak rezekinya ya. Kasih. Masih ya Bapak Mandor Anon. Aye. Pak Mandor Anu. Eh. Baru kini aku alami betapa sakitnya patah Pak Mandor. Mengapa dulu ku dicintai kalau hanya untuk disakiti? Ya badan, mengapa begini? Pak Mandor Anon. Yang mungkin akan terobati Bang Roni mana Bang Roni? hati karena Naik. patah hati. Bang Roni, temenin nih. Kecuali ia mau kembali Bang Roni. untuk hidup bersamaku lagi. Mengapa dulu ku terlalu cinta? Pak Mandor Anon. Mengapa dulu ku terlalu sayang? Bapak Mandor Anon. Ayo ah. Asik. Pak Mandor Anu. Bapak Mandor Anon. Bang Roni. Bos Edi. Pak Mandor Hasan. Ada. Ayo Mas Bos Edi. Ngarek nih pisan. Baru kini aku alami betapa sakitnya Bang Roni. patah hati. Mandor Anu. Mengapa dulu ku dicintai kalau hanya untuk Buat Bang Wawan disakiti? yang punya YouTube Uber. Ya badan, mengapa begini? Tiada mungkin akan terobati. Goyang, goyang. Derita karena patah hati. Bos Edi. Bapak Mandor Anu. Kecuali ia mau Ayo, sayang. kembali. Asik. Untuk hidup Baru dua. bersamaku lagi. Mengapa dulu ku terlalu Masih ya, Bos Roni. Mengapa dulu ku terlalu sayang. Asik. Bos Roni. Bapak Mandor Anu. Iya. Bodong. Mama Dorano. Baru kini aku Mandor. betapa sakitnya patah hati. Mengapa dulu ku dicintai kalau hanya untuk disakiti. Bos Roni, ayo Bos Roni. Badan mengapa begini? Tiada mati dapat terobati luka Tarik saya. karena patah hati. Kecuali ia mau kembali untuk Oh, diganti hidup lagunya. bersamaku Iya. lagi. Apa? Derita. Apa? Apaan? Oh dingin. Oh, emang dingin. Oh, nggak ada yang pakai kipas malam ini mah biduan, kedinginan. Mana Bang Roni? Oh iya yang punya dingin, ayo Bos Roni. Suruh temenin atuh. Ayo atuh. Bos Roni masih ya. Babe Mayu. Ayo udah ditukerin tadi ah. Curang ih. Bos Edi, Bos Jalal. Dingin, dingin, sepiring makan nasi yang dingin. Malam ini bertambah dingin, kepala pusing, tujuh keliling. Jangan bilang jangan. Pak Mandor Anun, Bos Roni, Bos Edi. Datang kemari, kopi tubruk tinggal ampasnya, Mata ngantuk Pak Mandor Anu Bang Erus. meremeh susah. Masih Pak Mandor Anu. Abang Bodong. Pak Mandor Anu. Dulu berjanji mau datang melamarku di bulan Rui terima mas kawinnya, tapi sekarang Pak Mandor pulangnya jarang pakai alasan Lantaran tanggung bulan. Pak Mandor Anu. Tidur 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 miring Pak Mandor Anu rasanya Bos Roni. ada di samping Kopi tubruk Pak Mandor Anu. Bang Bodong. Mata ngantuk Pak Mandor Anu. Masih Pak Mandor Masih Anu. Pak Mandor. Hey. Masih Pak Mandor. Esek. Tarik. Aduh dingin Pak Mandor Anu terasa tidur dingin sekali Kopi tubruk Pak Mandor. Pak Mandor Anu. Mata ngantuk Pak Mandor. Meremeh Jangan datang kemari. Halo. Kopi tubruk Pak Mandor tinggal ampasnya. Mate ngantuk maremnya susah. Pak Mandor Anu. Ambil lagi sayang. Ambil lagi. Bodong. Berjanji mau datang. Mandor Anu. Hey, asik. Bang Bodong. Hey. Dulu berjanji mau datang melamarku di bulan Rui, terima mas kawinnya. Tapi sekarang pulangnya jarang-jarang. Pakai alasan Pak Mandor belum gajian. Udah, ini mah udah gajian. Tidur miring rasanya Pak Mandor Bang Roni. ada di samping. Pak Uci Tanah yang punya tinggi Mekar Pak Kondang. Mandor, Pak Mandor saya paculi. Bang Bodong. Pak Mandor pergi, saya susulin ke rumahnya. Bang Roni. Tarik saya. Udah gajian. Udah. Udah dia mah. Dingin, dingin. Terasa malam ini bertambah dingin. Kopi tubruk tinggal ampasin. Mate ngantuk meremnya susah. Ayo Pak Mandor, Bilang jangan cabut. Asik. kalau tak Campur. datang kemari. Kopi tubruk Pak Mandor Anu tinggal ampas. Bos Edi. Mata ngantuk Pak Mandor Anu meremnya susah. Masih Pak Mandor Anu. Habisin. Dulu berjanji, ayo mau datang melamarku di bulan Rui, terima mas kawinnya. Tapi sekarang pulangnya jarang-jarang. Pakai alasan lantaran tanggung bulan. Pak Mandor Anu. Tidur, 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 tidur. Hah? Udah, ya. Pak Mandor ada di samping. Kopi tubruk Pak Mandor tinggal ampasnya. Mata ngantuk Pak Mandor. Ayo habis. Mana sih Pak Mandor Anu? Asik. Ayo. Atuh, atuh, atuh. Habisin, habisin. Habisin tuker lagi. Dingin, dingin Pak Mandor Anu. Malam ini rasanya dingin. Malam ini Pak Mandor Oh iya. bertambah dingin. Kepala pusing, tujuh keliling. Jangan bilang jangan Habisin ah, tanggung. kalau tak sanggup datang ke Lengkong. Kopi tubruk Bang Roni tinggal ampasnya. Tarik sayang. Mata ngantuk ya habisin aja, habisin lah. Meremnya. Udah apa lagi? Udah apa lagi? Terus. Ayo. Udah. Iya terima kasih Bapak Mandor. Terima kasih, Pak Mandor. Iya, sehat panjang umur, banyak rezekinya ya. Oh iya, benar. Iya luar biasa banget dah. Orang tua kami Bapak Mandor Anun yang dari Rawaburung, Bos Roni ada Bos Roni? Ada. Bos Biar Roni. sehat ya. Biarpun usia lanjut tapi saya salut sama orang tua sehat. Makanya sering-sering bergerak, olahraga, joget sama bergerak, olahraga hilang penyakit stroke. Iya. Makasih. Iya, makasih Pak Mandor Anun. Bos Roni panggil tuh. Iya, Bos Roni juga, Mandor Bapak Edi, Bos mantan ya. Semua dah yang udah gabung berpartisipasi lewat kiriman bunga-bunga surgawinya ya. Ucapan yang sama, semoga rezekinya bertambah semua. Salam sehat selalu. Buat Bang Wawan yang punya kutuber, maaf, bukan kutuber, youtuber ya, yang punya sewan mengusup semuanya dari Pak Haji Ali Bewok juga youtubernya ya. Kutuber. Acara ini pun streaming langsung YouTube-nya dari Pak Haji Ali Bewok. Bukan kutuber. Iya, bukan kutuber, youtuber. Bang Wawan yang punya kawasan sewan juga, makasih streamingnya ya. Nah, subscribe. Tentunya buat Pak Mandor Camat juga serombongan di Senggol yang punya wilayah ya. Nah, buat Bapak Nimin juga ya, Nimin Kinoy. Nah, sekeluarga bersama istri Ibu Hajar atau keluarga besarnya ya, biar sehat selalu. Dan segenap juga tentunya masih buat Bos Edi, Bos Jalal lagunya apa nih? Iya, masih ditunggu ya, Bos Roni. Ayo, buat Pak Mandor Hasan juga orang tua kami yang punya babakan. Nggak kedengeran. Apa air tajam? Pengemis. Oke, Pengemis buta, Bos Edi, Bos Jalal, ya, buat PRT Acam juga. Oke dah ya, sebelum request Bos Edi terlaksana, dua saudara cantik kami hadirkan kembali di sini. Ada pariwara berita undangan dulu amanat ya, yang penting saya bacakan. Tangerang 14 Juli tahun 2024. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan memohon rahmat dan ridhonya Allah Subhanahu wa taala, tentunya kami bermaksud akan menyelenggarakan syukuran kehitanan dan resepsi pernikahan anak kami yang insya Allah akan dilaksanakan pada hari Minggu malam Senin tanggal 14-15 Juli 2024 9 Muharram ya, 1446 Hijriah, atau pertepatan pestanya di Kampung Kemplang RT 03 RW 011 Desa Kosambi Timur, masuk pergudangan Osehan ya Par, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Merupakan suatu kehormatan dan kebahagiaan apabila ibu, bapak, saudara-saudari hadir berkenan untuk memberikan doa restunya kepada kami sekeluarga. Kami haturkan banyak-banyak terima kasih. Wassalam. Yang pesta yaitu Bapak Arsidi dan istri ibu atau Bunda Rohayati. Iya. Dari Bunda Rohayati, Ibu Ayak, Ketua SSB. Tentunya ya, buat rekan semuanya, sahabat-sahabat yang punya kawasan ya Kampung Blingbing Gelam ya, yang belum mendapat undangan resmi dari Bapak Mandor Arsidi atau Bapak Arsidi dan istri Bunda Rohayati. Ya tentunya undangan yang saya bacain resmi apa adanya dan tidak mengurangi rasa hormat kami sekeluarga ya. Tepatnya di hari Minggu malam Senin tanggal 14-15 Juli. Adapun hiburannya yaitu tertera di sini Lenong Nia Putri Betawi. Iya, hiburannya ya. Banyak-banyak terima kasih atas undangannya dari Bapak Mandor Sidi ya. Oke, yuk kali ini yang punya pengemis buta kita senggol ya. Dua sidara cantik hadir untuk Anda kali ini. Ada Miss Ida Soraya ditemani bersama Mistri Hartati buat Anda. Yuk, spesial. Ya. Ketua SSB ya Bunda Rohayati. Ayo yang punya lagu. Yuk. Bos Edi. Yuk. Katanya mau duel. Duet, iya. Saya yang kalah. Ayo yang punya pengemis buta. Ayo sini. Jangan duel, nyebutnya salah. Kalau duel pada bonyok, duet. Iya, yang punya pengemis ya duet. Ayo. Nggak ada lelakiannya, lagu itu mah harus ada lelakiannya. Bos Edi, Bos Jalal. Ntar dulu, lelakinya belum naik. Buat Bos Edi. Panduran. Mos Cino, lagu apa Mos Cino? Duelnya sama siapa, Pok? Tuh Bos Edi. Oh, Bos Edi. Dia Pengen bisa nyanyi. dia. Bisa nyanyi. Ih, dia mah pinter nyanyinya. Ah, Anak buah oma, pinter. Sekolahnya nyampe mana dia? sekolah yayasan. Itu banyak ngomong. Kita nggak diajak-ajak sekolah. Besok mah kita ajak ya sekolah ya. Kita juga pengen pinter deh. Ayo Bos. Pertama 2 juta, terus naik 1 juta, 3 juta, terus Ih, udah hafal. Ayo, ayo bang, buta. pengemis buta bang. Bos Edi nih mau nyanyi nih. Aku pengemis buta dan pagi belum makan. Kasihan, kasihan, berilah segera. Wahai pengemis buta, aku tidak punya uang. Apakah yang harus ku beri? Bos Edi. Mana Bos Jalal? Bos Jalal. Yang punya samping ya? Bos Edi. Ya. Naik Bos Jalal. Tak mengapa nona bila tak ada, namun sudikah mengantarku pulang? Dengan senang hati akan ku tolong, mari ku antarkan sampai ke rumah. Betapa luhurnya budi Bos pekertimu. Edi. Aduhai nona manis, Iya, iya. punya ku tak buta, hanya satu cara untuk berkenalan. Dasar laki buaya, banyak sekali pacarnya. Oh iya. Menyesal, menyesal, ku antarkan pulang. Bos Edi. Bos Jalal. Bos Jalal. Apa ini? Ya gitu Bos Jalal. Tak mengapa nona bila tak ada, namun sudikah mengantarku pulang? Dengan senang hati akan ku tolong, mari ku antarkan sampai ke rumah. Betapa luhurnya budi Cabut Bos Edi, cabut. Aduhai nona manis, sesungguhnya ku tak buta, hanya satu cara. mengapa nona bila tak ada? Namun sudikah mengantarku pulang? Bos Edi tadi. Dengan senang hati akan ku tolong, mari ku antarkan sampai ke rumah. Betapa luhurnya budi pekertimu, nona manis, sesungguhnya ku tak buta. Hanya satu cara untuk berkenalan. Dasar laki buaya, banyak sekali akalnya. Menyesal, menyesal, ku antar Bos Edi. Awas Edi. Yang punya lagu Bos Jalal. Tak mengapa nona bila tak ada, namun sudikah mengantarku pulang? Dengan senang hati akan ku tolong, mari ku antarkan sampai ke rumah. Betapa luhurnya budi Bos Edi. Aduhai nona manis, sesungguhnya ku tak buta. Hanya satu cara untuk berkenalan. Jalal, dasar laki buaya, banyak sekali akalnya. Menyesal, menyesal, ku antar kau pulang. Bos Jalal. Bos Jalal. Bos Edi. Tak mengapa nona bila tak ada, namun sudikah mengantarku pulang? Dengan senang hati akan ku tolong, mari ku antarkan Bos Edi ke rumah. Betapa Jalan. luhurnya Bos Edi. budi pekertimu. Aduhai nona Bos Jalal. punya ku tak buta. Hanya satu cara untuk berkenalan. Dasar laki buaya, Oh ya. banyak sekali akalnya. Menyesal, menyesal, ku antar kau pulang. Bos Edi. Tarik. Tak mengapa nona bila tak ada, namun sudikah mengantarku pulang? Dengan senang hati akan ku tolong, mari ku antarkan sampai ke rumah. Betapa luhurnya budi pekertimu. Aduhai nona manis, punya Lagi. buta. Terus. Hanya satu cara Bos untuk Jalal. berkenalan. Bos Jalal. Dasar laki buaya, banyak sekali akalnya. Menyesal, menyesal, ku antar kau pulang. Lagi. ada, namun sudikah mengantarku pulang? Bos jalan, Bos Edi. Dengan senang hati akan ku tolong. Mari ku antarkan Bos Edi ke rumah. Apa luhurnya budi pekertimu? Aduhai nona manis, Ayo, mandor anu. dunyaku tak buta. Hanya satu cara untuk berkenalan. Dasar laki buaya, banyak sekali akal. Oh iya. Menyesal, menyesal, ku antar kau pulang. Ayo Bos Edi. Mandor anu. Tarik mandor. Tak mengapa nona bila tak ada, namun sudikah mengantarku pulang? Dengan senang hati akan ku tolong. Diulek lagi. Mari ku antarkan Bos Edi ke rumah. Betapa luhurnya budi pekertimu. Aduhai nona manis, dunyaku tak buta. Hanya satu cara untuk berkenalan. Dasar laki buaya, banyak sekali akalnya. Menyesal, menyesal, ku antar kau pulang. Bonus. Ayo Bos Edi. Mandor anu. Nah, borongan dia mantap borongan. Tak mengapa nona bila tak ada, namun sudikah mengantarku pulang? Dengan senang hati Bos Yasin. akan ku tolong. Mari ku antarkan sampai ke rumah. Betapa luhurnya budi pekertimu. Bos Edi. Aduhai nona manis, dunyaku tak buta. Hanya satu cara untuk berkenalan. Mandor anu. Bos Edi. Dasar laki Oh iya. buaya, banyak sekali akalnya. Menyesal, menyesal, ku antar kau pulang. Mandor anu. Tak mengapa nona bila tak ada, namun sudikah mengantarku pulang? Dengan senang hati akan ku tolong. Mari ku antarkan sampai ke rumah. Masih banyak tuh. Iya. Budi. Sudikah mengantarku pulang? Coba dong. Dengan senang hati akan ku tolong, mari ku antarkan sampai ke rumah. Betapa luhurnya budi pekerti. Tarik lagi. Aduhai nona manis, Oh iya. dengan kuta-kuta satu cara untuk berkenalan. Dasar laki Oh iya. banyak sekali pacarnya, menyesal menyesal ku antar kau pulang. Lagi. Halo, moderator. Tak mengapa nona bila tak ada, namun sudikah mengantarku pulang? Dengan senang hati akan ku tolong, mari ku antarkan sampai ke rumah. Betapa luhurnya budi pekerti. Ayo, Bos Edi. Aduh. Wahai nona manis, sesungguhnya ku tak buta, hanya satu cara untuk berkenalan. Dasar laki Oh iya. banyak sekali akalnya, menyesal menyesal ku antar kau pulang. Satu lagi ya, bonus. Bos Edi. Udah, lagi. Satu lagi. Habisin dulu, habisin. Tak mengapa nona bila tak ada, namun sudikah mengantarku pulang? Dengan senang hati akan ku tolong, mari ku antarkan sampai ke rumah. Betapa luhurnya budi pekertimu. Aduhai nona manis, punya ku tak buta, hanya satu cara untuk berkenalan. Dasar laki buaya banyak sekali akalnya, menyesal menyesal ku antar kau pulang. Ya, terima kasih. Udah. Terima kasih Pak Mandor. Saya belum nyanyi. Ya. Mandor Anun, Bos Edi, Bos Jalal yang punya pohon duit. Nih Bunda, katanya tuan rumah mau naik nih, Bapak Nimin Kinoy, sekeluarga. Oh boleh. Iya. Naiknya kapan Bang? Mau sekarang Bunda ditekin nggak apa-apa? Oh sekarang? Iya. Udah. Maunya Oh, saya nggak mau aja Bunda Iya. mah. Sekarang naiknya? Nggak apa-apa kalau Atuh mau saya mah sekarang. maunya Bang. Bener. Oh. Deh. Pak, tuan rumah mau naik Pak Mimin Kinoy. Iya naiknya kapan? Bukan naiknya yang itu, bukan. Ini naik ke panggung, mau joget. Iya saya udah pengalaman sih ya. Emang pengalaman. Saya masih gadis udah pengalaman saya. Empok gadis? Gadis. Sama dong. Saya masih single. Kukunya. Ya sekali lagi buat Pak Nimin. Ayo sekeluarga Pak Buat Kinoy. Bang Roni. Oh ini dia. Oh iya, ayo ayo Pak. Bang Acip. Nah, buat Bang Kubil sabar ya, Bang Kubil ya, serombongan yang dari Teglangus. Tuan rumah dulu. Ayo, Po. Iya, cerah Kita ini. munajat sama Allah dikabul. Tadi saya udah kebingungan, Bang. Iya. Orang gelap di kampung saya. Pergi enggak, pergi enggak, pergi. Justru saya juga tadi bingung, Po. Kan di kampung saya emang enggak. Cuma Enggak ya? tipis doang. Pas begitu saya nyampe ke lapangan, ya Allah banjirnya. Ah, abang mah kepulesan udah nggak salah. Enggak sih. Hati-hati. Ah, ya. Yang di atas turun nggak tahu, tahu-tahu banjir. Orang yang di atas turun, yang di bawahnya merosot. Apa itu? Ke situ lagi aja. Buat bundanya ya. Aduh, cantik-cantik bundanya ya. Bunda sini mah cantik-cantik, Po. Iya. Deh, nggak ada yang sama. Deh, sama sama orang kampung kita. Iya. Oh, kalau kata Mpok, kata kalau sama mah laki saya bingung, katanya bener. Heeh. Lagunya apa ini, Pok? Belum habis. Masih banyak. Enggak, panggung Keluarga Sinar Terang. besar. Panggung Sinar Terang mah, Pok, jangan Iya. khawatir, jangan takut melebes, udah uji cobanya udah banyak. Ya, hati-hati, hati-hati. Masih ada, ayo coba kalau masih ada. Ono, Mpok, ono bukan ono. Oh, bukan. Ya. Iya, ini mah hampura ya. Mbak Kinoy, kali ada omongan ucapan, kali sama ntar saya sampaikan sama pimpinan. Pakai. Pimpinannya mana nih? Ini Saya keluarga mah besar dari anaknya, Pak Ninin Kinoy pimpinannya. nih. Jangan ngelamun aja, pimpinan ngelamun mulu nih. Nih mau ada Nggak mau ucapan disunat katanya kata-kata. kalau nggak ditangkepin Nenong Sinar Oh, Terang. sini. Ayo, Itu mah kayak cucunya si Kilap aja. udah jangan banyak pikiran ngapa. Romannya banyak pikiran nih pimpinan nih. Udah tenang, lebaran masih jauh. Halo, tes 1 2. Nih Bapak. Mana yang sunat? Yang mana yang sunat? Yang sunat, alhamdulillah. Ya, selamat. Iya. Biar anak jadi anak yang soleh, berbakti kepada orang tua, ibu dan bapak, ya. Dipanjangkan umur, dimurahkan rezekinya. Jadi omongan ada omongan. Oh iya, iya. Ngabulin. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Bapak Sohibul Hajat, Bapak Nimin Kinoy. Saya sebagai pimpinan Lenong Sinar Terang mewakili daripada Bapak Sohibul Hajat sekeluarga. Katanya anaknya mau disunat, namanya siapa? Nijam. Anaknya katanya kalau mau disunat harus dipanggilkan Lenong Sinar Terang. Kalau nggak dipanggilkan Lenong Sinar Terang katanya nggak mau sunat. Iya, mudah-mudahan dengan izin Allah ini hari pestanya Bapak Nimin Kinoy. Ya, anaknya sudah disunat Pak. Oh, udah disunat. Jadi dipanggilkan Lenong Sinar Terang. Jadi ucapannya sudah kabul, disaksikan dengan orang banyak. Sudah kabul Bang Dodo. Kabul. Sudah kabul. Kabul. Sudah dipanggilkan Lenong Sinar Terang. Saya memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli sadati rasulillahi ajma'in. Amin. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli salatan salamatan. Allahumma sholli salatan salamatan. Allahumma sholli salatan salamatan. Ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sudah kabul ya Pak Kino ya. Ya, disaksikan dengan orang banyak. Yang namanya ini seni, kalau mau joget juga silakan ya. Ya, silakan. Ada artisnya tuh. Oh, kuda yang mana? Ya, janda yang mana? Janda ya, yang mana? Minta kuda yang mana? Ya, yang janda mana yang di depan nggak ada lakinya. Ayo. Nih, yang ini menjanda beranian dia mana? Gusur terus dia mana? Ya, buat tuan rumah sekeluarga, buat ibunya juga. Namanya semua, siapa? Semua. Siapa? Bi. Oh, Nijam. Allah. Iya. Buat si Kasep Nijam. Iya, ini lagunya kuda yang mana katanya. Emang kudanya di mana? Ayo sini, sini. Iya. Udah jinak. Pelan-pelan goyangnya ya, Nak. Ayo. Kuda yang mana? Kuda yang mana? Tuhan senangi. Kuda yang putih, kuda yang putih, berambut panjang. Janda mana? Janda mana Tuhan senangi? Buat Ibu Haja. Janda yang putih. Buat pengantin sunatnya. Janda yang putih berambut pirang. Buat Dede Nijam ya, semoga sukses ya. Sinar Terang. Aduh ya. Gak mau dia. Bunda namanya siapa, Bun? Kuda yang mana? Kuda yang mana? Ayo goyang Bunda. Buat Bapak Haja. Kuda yang putih. Coba. Putih. Janda mana? Janda mana Tuhan senangi? Janda yang putih, janda yang putih. Goyang Bunda. Asik. Janda mana? Janda mana? Kita goyang. Janda yang putih, janda yang putih berambut panjang. Buat bundanya. Asik. Kembali masih buat Bapak Haja. Yang punya hajat ya. Buat pengantin sunatnya. Ayo. Goyang. Iya. Asik. Naik sepeda, naik sepeda. Bunda. Mati lampunya. Jalan terus, jalan terus. Masih buat Bunda siapa ini? Ada janda mati lakinya. Mau dilamar, Ibu Lili. Anaknya. Ada janda mati lakinya. Yang punya hajat. Mau dilamar, banyak anaknya. Buat pengantin sunat. Goyang. Masih buat Bunda. Goyang. Buat Bunda. Coba. Coba. Naik sepeda, naik sepeda. Bunda. Mati lampunya. Nyawer. Jalan terus. Sinar Terang. Oh ya. Ada janda kabur suami. Buat Bapak Haja. Mau dilamar, Goyang. banyak anaknya. Ada janda kabur lagi. Buat Bunda. Mau dilamar, Buat Bapak mau Haja juga. dilamar, banyak anaknya. Goyang. Kembali masih ya, ayo Bunda. Goyang. Perawan. Hati takut jadi berani. Lihat janda kayak perawan. Asik, asik. Goyang. Makasih Kasep. Masih ada. Lagi Bunda. Habis. Nyawer lagi. Masih Bunda. Naik sepeda, naik sepeda, mati lampunya. Oh ya. Jalan terus nambah sampai. Asik. Ada janda kabur suaminya. Mau dilamar banyak Goyang. anaknya. Ada janda kabur suaminya. Oh ya. Mau dilamar. Iya. Nyawer lagi ya deh. Asik. Asik. Masih buat Dede Nijam, goyang. Hoba. Goyang dulu. Kampungku TV. Goyang. Anak Cina. Buat Bapak Hajat. Hati takut. Goyang. Lihat janda kayak perawan. Hati takut. Lagi, iya. Tambahin lagi sawerannya. Goyang. Bunda, suruh nyawer lagi Bunda. Hawa. Kuda yang mana Tuan sedangi. Kuda yang putih. Buat Dede Nijam. Iya, sehat ya, Janda Pak. mana, janda mana Dede Tuan Nijam. senangi. Janda yang putih berambut panjang. Ada janda mati lakinya. Mau dilamar Masih buat Dede banyak Nijam. anaknya. Hawa. Masih di bawah, tarik lagi. Oh iya. Buat pengantin sunat, buat Bunda. Kampung krukut di pinggir kali. Anak Cina dan kawan-kawan. Hati takut. Udah, lagi, udah. Coba. Lihat duda kayak berjaga. Oh ya. Hati takut, Sinar terang. hati takut jadi berani. Lihat duda kayak berjaga. Bapak Hajat di bonus buat bundanya, buat pengantinnya. Lagi goyang, goyang. Jalan terus lambat sampai. Bang Yasin. Ada janda mati suaminya. Mau dilamar banyak anaknya. Ada janda kabur suaminya. Terima kasih buat Hajat, buat Bunda. Terima kasih. Terima kasih. Dede Nijam, makasih ya. Iya. Iya luar biasa dah ya. Buat keluarga besarnya Bapak Nimin Kinoy, tentunya bersama istrinya Ibu Hajah ya. Dan putranya yang bernama Nijam yang di Hitan. Udah kobol dah ya. Sebab ini perkataannya berat ya buat adik kita Nijam. Katanya kalau nggak ditanggapin Lenong Sinar Terang nggak mau disunat. Hati-hati, hati-hati turun. Iya makanya Bang Dodo udah kobol deh ya Bang Dodo ya. Iya, hati-hati Iya, turunnya, semoga kita doain dah buat adik kita Nijam putranya Pelan-pelan, dari pelan-pelan. Bapak Nimin Kinoy. Kelak nanti dewasa menjadi anak yang sukses, soleh kepada Allah ya. Semoga berbakti kepada nusa dan bangsa. Amin. Dan begitupun Bapak Nimin Kinoy bersama istri Ibu Haza. Tentunya semoga pestanya barokah. Alhamdulillah tentunya di malam hari ini cuaca pun cerah ya. Alhamdulillah. Nah, makasih semuanya buat keluarga besar dari Pak Nimin Kinoy ya. Yang udah bayar kaulnya di atas panggung, udah punya utang. Pegangin tangannya, pengen. Oke, buat Bang Kubil ya, yang punya Tegalangus rombongan dipersilakan naik ya, udah ditunggu. Tentunya disenggol kembali spesial buat Bos Edi, Bos Jalal yang punya Rajak, salam terima kasih semuanya buat Mandor Anun, buat Bos Roni, dan tentunya ada juga di sana ada orang tua kami yang punya Babakan Asam, Pemandor Hasan ya, Marapat. Tentunya ada Pak Haji Ucing juga yang punya Mekar Kondang ya, ada Pak Mandor Mursan yang buat pesta tanggal 1 Juli ya, ada juga Bu Pak Mandor Arsidi dan Bunda Rohayati Ketua SSB yang akan pesta nanti di tanggal 14 Juli ya. Mudah-mudahan pada barokah pestanya. Oke, yuk kali ini singkat dan padat durasi ya, kita jemput ya bareng, oh iya Bang Kubi ya, ditemani bersama Miss Mai Maliska dan Miss Lia Amelia. Bang Kubil. Nah ini nih lagu udah lama nih. Akhirnya ku jatuh cinta dan Nyeleweng bang, ya duet langsung sama Bang Kubil yang punya Tegal Angus. Belum. Ambilkan segera bajuku yang baru yang ada di dalam lemari pakaian. Baju yang mana bang yang abang maksudkan? Yang berwarna hijau, yang berlengan panjang. Asik buat Pak Haji Podin yang punya kawasan Lemong. Buat Bang Gubi, Bos Roni, Mandor Anu, sama Mandor Asa. Ini bang bajunya kau hendak kemana? Hari sudah petang, oh menjelang malam. Aku mau pergi ke tempat Pak Lurah karena di sana ada sinar terang. Bang aku tahu bang kau hendak ke pesta bersama dengan anak Pak Lurah itu. Jangan kau menyangka yang bukan-bukan. Kalau kau selingkuh ku adukan. Asik buat Bang Haji Podin yang punya Lemo. Bang Kubil yang punya Tegal Angus, Pak Mandor Asa. Bos Edi, Bos Jalan. Ini bang bajunya kau hendak kemana? Hari sudah petang, oh menjelang malam. Aku mau pergi ke tempat Pak Lurah. Di sana ada sinar terang. Bang, aku tahu bang, kau hendak ke Gelang karena di sana ada sinar terang. Jangan kau menyangka yang bukan-bukan. Kalau kau nyeleweng, aku jewer kupingmu. Hey. Kawali sinar terang. Bang Gubil, ini bang bajunya. Oh, iya. Kau hendak kemana? Hari sudah petang, oh menjelang malam. Aku mau pergi ke tempat Pak Lurah karena di sana ada sinar terang. Asik. Aku tahu bang, kau hendak ke Gelang karena di sana ada sinar terang. Jangan kau menyangka yang bukan-bukan. Kalau kau Asik. selingkuh, aku adukan ibu. Asik. Bang Jaya yang punya semangat. Bang Gubil. Asik. Yang punya Tegalamus. Bang Jaya. Ini bang bajunya, kau hendak kemana? Hari sudah petang, oh menjelang malam. Aku mau pergi ke tempat Pak Lurah karena di sana ada rapat kerja. Bang, aku tahu bang, kau hendak ke pesta bersama dengan anak Bang Jaya itu. Jangan kau menyangka yang bukan-bukan. Kalau kau selingkuh, aku adukan ibu. Asik. Bang Gubil, yang punya Tegalamus. Makasih Bang Jaya yang punya semangat. Gambarnya masih buat Pak Mamun ya. Buat Pak Haji Podin. Buat Bapak Haji apa? Podin. Buat Bapak Haji Podin. Ini bang bajunya, kau hendak kemana? Hari sudah petang, oh menjelang malam. Aku mau pergi ke tempat Pak Lurah karena di sana Bohong lagi aja ada sinar terang. Bang, aku tahu bang, kau hendak ke pesta bersama dengan anak berbaju biru. Jangan kau menyangka yang bukan-bukan. Kalau kau selingkuh, aku juga selingkuh. Asik. Bang Gubil. Masih buat Bang Jaya yang punya semangat. Mama Rasa. Bapak Haji Podin yang punya Lemo. Bang Gubil. Ini bang bajunya, kau hendak kemana? Hari sudah petang, oh menjelang malam. Aku mau pergi ke tempat Pak Lurah karena di sana ada rapat kerja. Bang, aku tahu bang, kau hendak ke pesta Oh iya. bersama dengan anak berbaju biru. Bukan bukan. Kalau kau selingkuh, ku adukan ibu. Hey. Aku mau pergi ke tempat Pak Lurah, karena di sana ada rapat kerja. Bang, aku tahu bang, kau hendak ke pesta. Oh iya. Bersama dengan anak Pak Lurah itu. Jangan kau menyangka yang bukan-bukan. Kalau kau selingkuh, ku juga selingkuh. Bang Kubi. Mandor Anu. Bos Rani. Ala Rasa. Sampai nyeker ya. Ini bang bajunya, kau hendak kemana? Hari sudah Diulek terus. Oh, menjelang malam. Aku mau pergi ke tempat Pak Lurah, karena di sana ada rapat kerja. Bang, aku tahu bang, kau hendak ke pesta bersama dengan anak Pak Lurah itu. Jangan kau menyangka yang bukan-bukan. Kalau kau nyeleweng, ku jewer kupingmu. Bang Kubi. Asik. Hey. Ibu Nancy, goyang. Bos Roni. Ala Rasa. Ini bang bajunya, kau hendak kemana? Hari sudah petang, oh menjelang malam. Aku mau pergi ke tempat Pak Lurah, karena di sana ada rapat kerja. Bang, aku tahu bang, kau hendak ke pesta bersama dengan anak Pak Lurah itu. Jangan kau menyangka yang bukan-bukan. Kalau kau selingkuh, aku balas selingkuh. Ada Rasa. Ada Ranun, Bos Roni. Bang Kubi. Bang Kubil. Bapak Haji Podin, Pak Mandor Anun, Bang Jaya, Pak Mamu. Tarik Bang Kubil. Ini bang bajunya, kau hendak kemana? Hari sedang petang, oh menjelang malam. Aku mau pergi ke tempat Pak Lurah, karena di sana ada rapat kerja. Bang, aku tahu bang, kau hendak ke pesta bersama dengan anak Mandor Pak Anu. Lurah itu. Jangan kau menyangka yang bukan-bukan. Kalau kau selingkuh, aku jewer kupingmu. Asik. Sekali lagi bonus. Goyang Bang Mandor Anu. Ini bang bajunya, kau hendak kemana? Hari sudah petang, oh menjelang malam. Aku mau pergi Oh iya. ke tempat Pak Lurah, karena di sana ada rapat kerja. Bang, aku tahu bang, kau hendak ke pesta bersama dengan anak berbaju biru. Jangan kau menyangka yang bukan-bukan. Kalau kau selingkuh, Rapat. Bensin mah mandaran. Bang Kubil, makasih Bang Kubil. Pak Haji Pudin yang dari Lembang, makasih. Bersama dengan anda apa uraiknya. Jangan kau menuduh yang bukan. Emang benar. Kalau kau selingkuh, ku adukan ibu. Kejam kamu. Oke, makasih buat Mandor Hanun. Iya, Oke, udah kembali olahraga, kasih buat Bang makasih. Kubil ya, Pak Mandor Biar Hanun. sehat, biar awet Bang muda Jaya. ya. Ah, Bang Jaya yang dari Semanan Pak Makmun, Bang Kubil juga ya. Ah, yang dari Tegalangus, Pak Haji Budin yang dari Lemo, semuanya makasih ya. Semuanya Bos Roni ya. Buat rekan-rekan semua yang udah ikutan gabung berpartisipasi lewat kiriman bunga-bunga surgawinya dihaturkan makasih. Buat ayah, Pak Mandor Hasan, ya masih ada tenang ya. Buat Bunda Marsini, Bang Nam Jepri udah hadir, makasih. Buat Bunda Iti dan Bunda nih lupa nih. Mursina, iya Bunda Yanti, makasih semuanya pada ada ya kumpul. Oke, kali MC ini renggotan nih. Oke, kalau yang cakep nggak lupa kita. Kali ini mungkin langsung ya, yang terakhir mungkin ya kali ya. Yang terakhir durasi peristiwa ya. Kali ini yuk Miss Lola Anggola ya, ditemani bersama Miss Susan Rila. Iya. Tentunya sebagai tembang terakhir. Acara pun berlanjut kita ke Jalan Cerita Lenong sampai selesai. Ya. Ampura buat rekan-rekan semua ya. Masih buat Bos Edi, Bos Jalal yang punya rajak ya, serombongan di Senggol. Rika. Rika. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan. San PA. Udah kebaca. Orang mau kalau mau berhenti bilang sama gua. Asal gendang ngerektek ini udah berhenti. Iya, masih kali ini ya buat Bos Roni, Tukang gendang kupingnya panas. Bapak Mandor Anu, Iya, ngelihat Anda nyanyi. buat si Abang. Ya masih ya buat Bang Jaya yang punya belakang sana, Pak Mamun, Bos Edi, Bos Jalal. Peristiwa. Bapak Mandor Karta. Ata. Oh iya. Bapak Mandor Atta. Biduan torek. Kebanyakan mengutin saweran. Kebanyakan ngoyo sih, Bang. Udah ketahuan banjir. Bapak Mandor Atta. Bapak Mandor Ata. Abang Jaya, Pak Mamun, Pak Mandor Anu. Ya buat Bang Bote, Bang Pepe. Ya buat Pak Mamun, Bang Jaya. Di malam hitam kelam, tiada cahaya bintang, daku tenggelam dalam gelombang hayalan. Pikiranku melayang, terbang tinggi di awan, melamunkan kenangan peristiwa silam, kisah yang penuh kesan. Pak Mandor Ata. Atta. Bang Jaya, Pak Mandor Anu. Terbayang di mata di saat kau bersumpah berjanji setia. Ya lagi. Udah, Sampai Karin. kini terasa masa hidup bersama nan penuh mesra. Detik yang mengesankan Oh iya. sukar terlupakan. Walau tinggal kenangan tetap kan terangan. Pikiranku Buat Bapak Enam Jepri. tinggi di awan. Bapak Enam. Mandor Atta. Ada ku tenggelam dalam gelombang hayalan, pikiranku melayang terbang tinggi di awan, melamunkan kenangan peristiwa silam, kisah yang penuh kesan. Pak Mandor Anu, ya di videoin. Asik. Asik. Pak Mandor Anu. Terbayang di rambatan di saat kau bersumpah berjanji setia. Bang Jaya. Sampai kini terasa masa hidup bersama Pak Mandor Atta. yang penuh mesra. Detik yang menyenangkan karena terlupakan, walau tinggal kenangan tetap kan terangan. Pak Mandor Anu. Pikiranku melayang terbang tinggi di awan, melamunkan kenangan peristiwa silam, kisah yang penuh kesan. Masih Bapak Pak Mandor Anu. Pak Mandor Atta. Habiskan. Bunda Marsini. Bapak Nang Jepri. Di malam hitam gelap tiada jadi, ada ku tenggelam dalam gelombang hayalan, pikiranku melayang terbang tinggi di awan, melamunkan kenangan peristiwa silam, kisah yang penuh kesan. Asik. Masih Pak Mandor Anu. Mas Edi. Terbayang di rematan Pak Mandor Anu. di saat kau Tarik sayang. bersumpah berjanji setia. Bang Jaya. Bang Nang Jepri. Sampai kini terasa masa hidup bersama yang penuh mesra. Bang Asmun. Detik yang mengesankan sukar terlupakan. Walau Bunda Marsini. Tetapkan Pak Mandor. Ingatanku selalu tertuju kepadamu, meskipun masa lampau telah lama berlalu. Bos Edi. Aku terkenang selalu. Pak Mandor Atta. Hey, asik. Bos Edi. Bos Edi. Bos Edi. Di malam hitam gelap tiada cahaya bintang, dan ku tenggelam dalam gelombang hayalan, pikiranku melayang terbang Iya, tinggi Bos Edi. Bos Jalal. melamunkan kenangan peristiwa silam, kisah yang penuh kesan. Iya. Masih Pak Mandor. Asik. Habisin. Bos Edi. Terbayang di rambatan di saat Bos Edi. Bang Aceh. berjanji setia. Bos Edi. Pak Mandor Anu. Bos Edi. Bang Aceh. Terasa masa hidup bersama yang penuh detik yang mengesankan sukar terlupakan, walau tinggal kenangan. Bos Edi. Bunda Marsini. Pikiran Bos Edi. terbang tinggi di awan, melamunkan Bang Enam, Abang Edi. Enam Jepri, ku terkenang selalu. Bos Edi. Bang Nang Jepri. Asik. Eh. Bunda Marsini. Asik. Yang punya kayu besar. Asik. Pak Mandor Anu. Asik. Ingatanku selalu tertuju kepadamu, meskipun masa lampau lama berlalu, ku terkenang selalu. Masih. Bos Edi habiskan. Bos Edi. Iya. Ya sayang, makasih. Udah habis. Iya. Terima kasih Bos Edi. Pak Mandor Anu. Iya, terima kasih buat Pak Mandor. Iya, terima kasih teruntuk Bapak Mandor Anun, Bang Roni, juga Bos Jalal, Bos Edi, terima kasih karena waktu jua yang sudah tidak mengizinkan lagi untuk acara dangdut. Di sini kami beralih ke cerita lenong. Karena kami ini bentuknya lenong, jadi dangdutnya terbatas ya.